Үтүө күн буолуохтун күндү көрөөччүлэр, дьэрэ бүгүн биһиги суола уу иһэ суох сиргэ сылдьар техниканы оҥорон таһаарар Сокол ЕКТ диэн тэрилтэ собуотугар кэллибит. Ол курдук дьэ Саха сиригэр сылдьар туох баар соколлар манна оҥоһуллан таххаллар. Оттон ол төрүттээччисинэн буолар манна иилээн-саҕалаан, баттын толкуйдаан, бастаан кыраттан гаражтан саҕалаан оҥорон саҕалаабыт киһинэн буолар Николай Николаевич Алексеев. Николай Николаевич ол техникатын таһыгар турар, оннуттан этэргэ дылы манна үлэни үлэ хараҕынан көрө хонтуруоллуу дьылбаан. Здорово, Николай Николаевич. Здорово. Хайа, үлэ-хамнас көстүү оргуйар. Атын үлэлээбиппит көстүү оргуйбута ахсыс сыла барда. Ээ, ырааппыт эбит. Ахсыс сыла буолла быйыл. Онуттан бастаан оттон биллэн турар кыраттан хаҕалаатаххыт диэбит да. Любой хаха киһитин быһыытынан, эр киһитин быһыытынан булт балык темата этэ бастаан. Ол сылдьаммыт араас техниканы батын боруобалааппыт, оттон хаха дьонун, эр дьоннорун быһыытынан бастаан УАЗик массыынаны, ону үрдэтии, блокировка олордооһун, бөҕүргэтии, онтон трекал сүүрдэн көрбүппүт, онтон гусеницалаах вездеход сүүрдэн көрбүппүт, онтон араас суол квадроцикллары сүүрдэн көрбүппүт, онтон барыта эрэйдээх, барыта дьана сылдьар, барыта наадалаах сиргэ тиийбэт, бытаан, хатта эрэ табыга уохпаайта, онтон дьэ бу Новосибирскайга оҥоһуллар экспериментальнай техниканы таба көрөммүт, онно баран сыстаммыт, билсэммит, ону боруобалааммыт, онтон хаҕаламмыта диэх. Оччоҕо тиийэн биһи-биһи эмиэ оҥоруохпутун сөп диэн. Аха, бастаан тиийэн билсэн, бастаан үстэ-түөртэ быраһа дьууппут, бииргэ үлэлээбиппит, бииргэ хаҕалаабыппыт, онтон биһи эмиэ оҥоробут диэн кыттыһаммыт, илии тутуһаммыт күн бүгүҥҥэ үлэлии олоробут. Ол аата филиал курдук олохты билиим. О, биһи филиал буотах туспа. Туспа. Туспа, бэйэбит туспа тэрилтэбит, бэйэбит үлэлиибит. Кинилэр бу там технически быдан хайдыылаах регион, грамотный регион хаҕалыырбытыгар көмөлөспүттэрэ. Хаччытыгар. Хаччытыгар атлаһан дальше бу бэйэбит үлэлии олоробут. Быйылгаттан бэйэбит кинилэртэн туора бараммыт хаҥа табаарына знак регистрацияламмыт. Сокол диэн буотах ЕКТ Сокол диэн хаҥа тэрилтэ. Уопсай тыл буламмыт оҕодук үлэлиибит. Онтон бастакы суокалларгытын оҥороргутугар хайдах этэй онуттан? Бастакы суокал оҥорорбутугар бу Станислав Константиновичтыын 2017 хаһаас тиийэммит в первую очередь массыына атласпыппыт. Грузовой массыына «Газель». «Газель» атласпыппыт. Бараммыт икки неделя үлэлээбиппит Новосибирскайга. Хайтах оҥороллорун, хайтах гыналларын барытын сурунан, видео устан, онтон буоллаҕына биир бэлэм суокал атлаһан ылбыт. Аха, уонна манна аҕаламмыт ону образец курдук оҥостубуппут. Туохпут эрэ табыллыбатаҕына Новосибирскайда кэлэннэр көмөлөһөн көрдөрөн бараллар этэ. Үстэ да түөртэ да кэлээччитэр командировка. Бастакы суокалбытын балтараа ай хомуйбуппут. Оннук диэ. Балтараа ай хомуйбуппут. Бэҕэт лиигинэн булай. Аха, бэйэбит лиигитинэн уонна бастакы үлэһиппит Якутский индустриальный индустриальный колледж студеннара кэлэннэр үлэ киирбиттэрэ. Оттон онтон хаҕалаан киирэн хаҕаллан барбыта. Ол дьоммут билиҥҥээҥи билиэ дьалла. Ол суогал ханна баар илин Ол суогал ханна тиийбитэ толоҕо. Атылаабыккыт да. Аа, хараазы атылааппыт, ана манна дьэ көрүү истибэ буолбута. Иккитэ просмотр оҥорбуппут, боростуой квадроцикллары это куотласпыппыт, харбаан көрдөрбүппүт чэ, онтон дьэ хаҕаламмыта Онтон ол кэнниттэн уларыйыы бөҕө буоллаҕа дии. Аха, ол кэнниттэн тупсаран биэрэҕит, хайыннаран биэрэҕит. Тохтолуох, тупсарыы үлэтэ бара турар. Ол хаҕана холобур Сузуки Джимни контрактынан маста кыракый баах, тормоз эмиэ барабанный тормоз. Элбэх вопрос баар этэ, онтон бу дьон этэринэн барыта тупсарыллан, уларыйан, аттан хаҥааттан индивид хардылаан иһэбит. Ону то бэйэн эмиэ булкалка сылдьар буолан ба илдьэ сылдьар буолаан Аа, бэйэм эмиэ оҥостобун, илдьэ сылдьабын. Ону кыһалҕаларын итэҕэстэрин итэҕэстэрин барытын билэн, тупсаран, наар ол өйүгэр ханаатыгар сылдьаҕын. Билигин дьэ бу саха иһэригин соколлара собуоттарыгар киирэбит, дьонно хайдах таҥыллан, оҥоһуллан бытта тахсалларын көрүөхпүт. Николай Николаевич баҕа сиһирдэ. Бу манта хаалыахха. Манта хаалыахха. Бу республика көмөлөһөн иллэрээ сыл анал байыаннай дьайыыга техника поставкалыы буоламмыт бу кэҥэттэрбитигэр цех биэрбиттэрэ. Анараа өттүгэр техникаларбытын барытын таһаарбыппыт. Бу манна була бу рама хомуллар. Бу стапель диэн манна барыта уже уровеннаан барытын оннун булан барыта тып-тап курдук деталлар уурламан сваркаланар. Аха. Деталларын? Деталларын антах анараа станокка көрдөрүөм. Уонна бу отон аныгы олох дьайыыта диэн буолар була. Бу быйылгаттан бу роботизированный сварочный комплекс үлэкиллэрэ дьабыт. Аха. Билиҥҥи туругунан бу сварщик үлэтэ почти программист аҥаардаах буолар. Ол аата ити стапельга деталлары барытын ууран биһиэхтээххин, бу робот кэлэн барыта маннык рукав курдук барытын сваркалаан биһиэхтээх. Аха. Оннук автоматизация киирэн иһэ. Аха, бу буоллаах холобур бэлэм рама бу оҥоһуллубут. Бу оҥоһуллубут рама буоллаҕына краскалынан баран бу бу оһоххо киирэн буһар. Аха. Порошковай краска киирэн бустаҕына дьэбин ылбат, бадарааҥҥа ууга-хаарга наадыйбат буолар. Тулуйар буолар. Аха, холобура диэт бу бу түүн краскаланан таххыбыт деталлар оһоххо буһар. Краскаламмыт рама бу хомулларга бэлэмнэнэн бу маннык буолар. Бу Танаан ойго массыынаны майа маннык оҥороллор. Аннык бу. Бастаан арааматын Бу маннык килэпичигэс буолар. Сөп сөп. Бу буоллаана компьютерная программированиелаах аныгы токарный станок буолар. Токарно, токарно-фрезерный комбайн. Бу токарь Иван Москва баран үөрэнэн кэллэ. Ээ диэ. Үлэһиттэргин үөрэттэрэҕит. Үөрэттэрэбит. Любой детали холобура бу бу оҥорон таһаарды. Втулка. Программалаан кэбиһэ бу. Программалаан кээр, холбоон кээр, онно бу үлэлэтэ турар. Олох тонко үлэни үчүгэй Ага. С точностью 0,01 микрон оҥорор. Любой деталь. Ровно диэ. Ага. Билигин оччоҕуна көрбөккүн даҕаны эбит. Ага, ол ону бэйэтэ жидкоһы ыһар, бэйэтэ хайыыр. Бу маны валлаана фонд развития промышленности Саха Сирин Минпромна поддержкалаанна. Ээ, оччоҕо үлэҕит түргэтиир. Ага, түргэтиир, деталь качество, качествота контролируемай буолар. Олор вот кэлин улахан хотур хөп түбэһэр, түбэспэт, быраактаах буолар. Онтон манна бэйэтин бэйэм контроллаан бэйэм оҥорон. Токарный станок олор маннык бол штуцер оҥоро. Ээ диэ. Бу иһэ хайаҕастаах. Бартын оҥорон таһаарар. Олор Точно, точно диэн оҥорон таһаарар. Чааска 500 детали оҥорон таһаарыан сөп. Чааска 500 да? Айкыл. Олох. Ото хобот оннук буохтах була. Деталь хоп тема олоруохтах була. Аны бу уолаттар бэйэлэрэ эмиэ барыта бу хаҥас станок, хаҥа возможность кэлбитигэр программирование киирэннэр хайааннар бэйэлэрэ бу бэйэлэрэ оҥорбут станоктара. Бэйэлэрэ оҥорбут станоктара бу буолаана автоматом робот курдук дискэни кыбааркалыыр. Үүнэн биэрэллэр, барытын үүтэллэр, үүттэхтэринэ була холбоон баран хааллар, көлүөһэ дискэтин бэйэтэ хыбааркалаан. Көлүөһэ дискэтин хыбааркалаан. Араас размера бар оҥорор. Наһаа үчүгэй. Бу оҥорон таһаарбыт. Бу бу станок бу оҥорон таһаарбыт. Ээ, соколлорбут көлүөһэлэрин дискэлэрэ. Дальше краскалана барар. Бу буоллаана листогиб. Ага. Бу буоллаана любой тимири под заданным углом оҕолуннары. То есть бу буоллаана кузов деталларын, ин раз тимиртэн, листовой тимиртэн оҕолуннарын холобур бу хаҥа моделбытыгар массыына оҥоруохпутун баҕарабыт. Ол кузовын заданно эмиэ оҕолуннарын сөп. Онон эмиэ бу барыта компьютер нөҥүө программируйдууна. Илиинэн буотах диye. Илиинэн буотах. Бэйэтэ. Программалаан кэбиһээн, оччо барытын. Эһи хакаскынан оҥорон таһыйар. Саха эрэрсэ Дьокуускай куоракка маннык кыахтаах станогу бастакынан ылбыппыт. Бу буоллаҕына лазерная резка металла. Именно лазер, эмиэ буоллаҕына любой детали 0,01 микрон точностаах быһа. 2 сантиметр халыҥнарлы быһа. Били бу быһан көрдөрүөхпүт. Бу станок үлэлээбитэ бэһис сыла буолла. Ээ диye. Ол аата барта компьютеризированный буолла. Аха, ол блин оператор программа киллэриэ уонна холбоотоҕуна бартын. Суохал деталларын бартын бу быһан бэлэмнээх. Ээ, саахалаан кэбиһэр. Саахалаан кэбиһэр. Туох баар деталь манна сытар диye. Аха. Үлэһиттэр билэллэр, кэлэн ыллар. Ылаллар. Ыллар, табааркылаатылар. Хайаан киирэн Түргэн, а? Аха. Бу токарный станок, лазерный станок өҥөтүнэн биһи бу холобур бэйэбит наадабыт буотах. Чааһынай дьоннор, тэллиртэлэр, кэлэннэр тимир быстараллар, ювелирдар кэлэн быстараллар, Онноор котельня оһоҕун оҥорор губушка хаалар кэлэн быстараллар. Ол иһин этэбин бу түгэнинэн туһанан тимир 2 сантиметрга халыннаах тимири точно быстаран баҕарар буолахыта кэлэн биһиэн өбүтүнэн туһанын диэн баар. Онна ити хаҥа токарный станок улахан производительный станогунан токарно-фрезерный эмиэ любой детали кэлэн хакаастыахтыһы. Онну эмиэ бар диэн. Аха. Бу көлүөһэ хомуйабыт. Аха. Бу кырааскаламмыт дискалар кэлэннэ манна көлүөһэ сборката буолар. Бу маны хатаан автоматизациялаабаппыт пока барыта илии көмөтүнэн. Урут буоллаҕына били Урал, Сайгак, КамАЗ эргэ көлүөһэлэрин обдирайдааммыт көлүөһэ оҥостор этибит низкого давления. Билин барыта бу полностью заводской шина көстүбүт. Бу барыта биһи бэйэбит индивидуальнай хакааспытынан оҥоһуллар хавокка. Бу Ханна хакастыгытый? Бу Волгоград оҥорор. Волгоградский шинный завод бу именно Сокол диэн бэйэбит матрица оҥороммут онно оҥотторобут. Ол ата анал көлүөһэлэр Анал көлүөһэлэр бу барыта испытание бэйэ ааһан уларытыы тэллэритии бэйэ түмүгэ маннык буолар. Олох бөҕө баалар дии уонна. Аха. Мутукка иҥин тэстибэттэ. Умайбыт сиринэн мутукка. Уонна били тэһиннэҕинэ иһин хайаабат эбит дии. Тэһиннэҕинэ дальше айаннаан барыахтаах эбит. Барыахтаах. Маннык били массыына курдук эрийэн кэбиспэт, тэпсэн кэбиспэт дии. Аха. Онтон дьэ бу деталь барыта оҥоһуллубутун кэннэ бу стапелларга хомуллан киирэн бараллар. Онтон хаҕалааманнык конвейер курдук баран иһэ, баран иһэ, баран иһэ, баран иһэ, баран иһэ. Хаҕарыйа хаҕарыйа маннык баран иһэ, баран иһэ, тиһэх угар маннык квадроцикл буолар. Хас биирдии тугун туспа бригада ылан таҥан иһэр буолар. Таҥан иһэр, аха. То есть биирин бэйэн үлэҕин бүтэрдин көһөн хаалаҕын, бэйэн үлэҕин көһөрдүн көһөн хаалаҕын, маннык баран иһэр маннык. Короче, тиһэх уһугар бэлэм тахсан кэлэр. Биир сокол төһөр оҥоһулларый? Биир сокол балтараа күн. Балтараа күн? Балтараа күн. Кэмбиэр курдук саха тураллар. Саха тураллар, аха. Оччо кэлэн хакаастаатын даҕаны аҕыйах хонугунан ылан барабын. Аха. Олорду. Ата ана бу туох хин бир уларыы тэлири киирэ тура. Аха. Холобура була бу хаҥа ньыма киллэрдибит. Бу буоллаҕына гидрообъемное рулевое диэн гидроцилиндр туруордубут уонна гидроусилитель алдьанар түгэнигэр бу хаҥа рулевой механизм урулланар буолар. То есть гидроусилителя суох дайаныахха сөп. Бу буоллаҕа олох экстремальный условия үрдээх наадалаах диэбин. О, тупсарыллан тупсарыллан бу кэлэн турар буолар. Аха. Тупсарыллан тупсарыллан бу кэлэн турар. Хаҥа рулевойдаах тауна туга барта хабыс саҥа. Билим буоллаана араас ситуация үөскүүр. Холобура буоллаана коллегия Верховного суда Российской Федерации БУ деталлартан тутулуктаах техниканы регистрациялыыры бопто 1 апрельтан. Ол иһин булаана араас саҥа мотордары испытаниялыы сылдьабыт. Икки мотору сыыйдыбыт. Уонна бу үһүс мотуорбутун сөп түбэһиэхтээх диэммит киллэрэн эрэбит Кытайтан. Чанган фирма мотуора, биир алталаах. Бу уонча ходугунан хаҥа массыыналар онтон таҥан хаалыахпыт диэн. Туга эрэ эргэ детальтан хомуллубут буоллаҕына регистрацияламмат диэн. Билигин бу туругунан барыта хаҥа. Хаҥа буолуохтаах. Хаҥа буолуохтаах. Билиҥҥи туругунан барыта хаҥа, оччоҕуна эрэ дьэ эһиги регистрацияттан хаҕалаан нүөмэргэ тиийэ барытыгар ылар буолуохтаах. Оттон өссө тупсарыллан массыынаҕа кубулуйан иһэр, батта. Кыра-кыралаан массыына кубулуйан иһэр, ону бу маны былырыын оҥорбуппут. Былырыын оҥорбуппут. Уонна бу уһун кыһыны быһа туох ошибка баарын, тугу сыыспыппытын барытын анализтааммыт. Бу там бу дьиҥнээх буотах бу прототип диэн. Бу барыта быһыллар, сотуллар, барыта бэрэбиэркэлэнэр, сөбүлээбэтэхпитинэ любой иһинэн быһа баттааммыт, хаҥан олордобут. Оттон оҕордук хылы быһа испытаниялааммыт хин тиһэх былаан үөскээтэ диэн. Маннык буолуохтаах, маннык буолуохтаах диэн. Бу өссө бу өссө тупсарыллар. Тупсарыллар, оҥоһуллан таҕыстаан олох атын буолар. Бу от ыйыттан уже окончательно вариант оҥорон хаалыахтаахпыт. Алата кыһын ыйын бартыа сылдьаллар, сылдьар техника курдук буолар. Аха, кыһын хойукка диэри диэ. Кыһын хойукка дылы ханаабытыгар хахха дьонугар бу ТНТВ вазигы холбуйуохтаах, оттуурга, мастыырга, бултуурга, балыктыырга, иһэр астыырга тыа киитэр урдаах көмөлөөх буолуохтаах дьаһаныыбыт уонна массыына курдук урууллаан комфортно сылдьар эмиэ үчүгэй буолуо дии саныыбын. Уонна барыта хаҥа деталлартан, барыта хаҥа мотуор, барыта хаҥа буолуохтаах уонна удамыр сыаналаах буолуохтаах. Контрактный туохтаһуох. Бу буоллаҕына первый майтан инновационнай разработкаларбыт иһигин Сколково резидент буоллубут. Оннук выставкаларга баран кыттаҕыт, көрөҕүт, истэҕит диye. Аха, көрөбүт, истэбит. Холобур, бу бу Сокол пикап бу хэриигэ барар массыына. Бу буолаана раматын буолаана уникальный рама буолан патеннаатылар. Аха. Бу биһи үлэһиттэрбит бу рама разработчиктара. Биири бэлиэтиэххэ наада, бу Николай Николаевичтаах бу военнай операция кэмигэр элбэх баа техниканы хааччыйдыгытти. Эһиэхэ закааһынан оҥоттору тураллар, ону маннык соколларынан сылдьан холобур уолаттар сэриигэ бааһырбыт буойуттары таһаараллар. Оннуттан бу бурсепка угулалар тиэн таһааран иһэллэр дии. Аха, бу именно бу модель анал военный дьайыыга анаан оҥоһуллубут модель. Манныгы буоллаҕына бу 370 ыыттыбыт. 370 ыытабыт, өссө да ыыта турабыт, үлэлиибит. Аны ол бу 2002 сыл бүтүүтэ Октябрь ыйга Айсен Сергеевич эрийбитэ. Боруобалыахха бэлэмнэнин диэбитэ. Уонна бу ноябрь бүтүүтэ уже илдьибиппит бастакыны. Аны буллаҕына передний крайга уотага батрон аас таҥас хатаан илдьибэккэ сылдьаллар этэ барыта бырыы да бадараан бадарааннар олох абытай бадараан этэ аны буоллаҕына срочно олох илдьибиппит биэс устууканы аны сразу ылааттарын кытта сразу передокка киирэннэр барытын патроннарын астарын таҥастарын раненыйлары таһаарбыттара Сөп-сөбүргэ сөмөлөмүөт иниттиэннэр Аха. Локацияларын олортор дьон Онтон дьаһаҕаланан киирэн барда атын чаастар көрдөөтүлэр чоҕодук баран иһэр онно онтон эмиэ быйыл эмиэ биир контракпытын бүтэрбиппит да иһин Заказ бар. Заказ бар. Ол гынан производствобытын кэҥэттэммит бу бэйэбит республикабыт дьонугар сэргэтигэр төһө баарар оҥорор кыахтанныбыт диэн. Туох ол иһин уочарат суох, ол иһин бу түгэнинэн туһанаммын дьоннор кэлин хакаастаан сып-сап хаачыстыбалаахтык оҥорон биэрэбит. Аны туран билигин булка эрэ буолбакка тыа хаһаайыстыбатыгар эмиэ туттуохха буоллаабыт да. Отоҥҥо, онума саах таһаартыгар, туга тиийгэ соһууга быт да. Отон туох тыа хаһаайыстыба түөр бу һылгыһыттар үчүгдүк ылаллар. Сылгыларын көрөллөрүгэр, отторун соһоллоругар, тыа дьоно холобур бэйэлэр окко да туһаналлар, уончалыы бугул спокойно хостороллор, табаһыттар ылаллар. Өлөөн табаһыттара 19 сыллаах халбыттара. Аха, билин да сүүрдэ сылдьаллар. Стада иккилии суокаллаахтар. Өбүлээн, аха. Уонна гына бу өлөөннөр былаана кэлэннэр бу стада оҕолоро манна кэлэннэр икки нэдиэлэ үлэлээбиттэрэ манна. Хаттах оҥоһулларын, хаттуох албастааҕын барытын көрөннөр, истэннэр уонна олох сылга биирдэ хапчаас ылаллар. Уонна даже биэлэрэ ремоннааннар стадалары спокойно сүүрдэ сылдьаллар. Улахан опыт буоллаҕа дии. Туохтар элбэх алаллар. Оптоволокно тардааччылар. Сибээстэр, оптоволокнолар, геологоразведкалар ылаллар, авиалтан били тыаны үөрэтэр лесхозтар, геологтар. Оны бу үчүгэй диэн Ми-8-га батар. То есть любой точка вертолетынан дьон түһэрэн баран, онно үлэлээн баран төттөрү кэл аҕалыахха. Тиэйэн аҕалаҕын. Тиэйэн аҕалаҕын. Тиэйэ дьаллар. Тиэйэ Вертолетка уган. Или подвеска ыйаан бараннар идет. Түһэрэн. То военная операцияҕа бу элбэх киһи олоҕун быыһаабыт техника буолар буоллаҕа дии. Атын улаханнык хаҥарбаппыт. Дьигинэн ынырык элбэх киһини таһаарда дии. Холор аанньа буолбут киһини сып курдук балыыһа тиэрдиэххин наада, медицинскэй квалифицированная помощь оҥоруоххун наада. Онно олох тыһыынчанан киһини таһаардахтара дии манан. Холобур была бу Ньурба уола Чочуонап орден мужества ылбыта. Кини вообще полуокружение аһатан кыра тыастааҕын иһин түүнү туһанан, туман түһэрин туһанан 200 атаха киһини таһаарбыт этэ. Временский буустуктан кэлэ сылдьыбыта. Онно бу Антон анал байыаннай дьайыыттан уоппускалары кэлэ сылдьыбыт халлааттар бары кэлэн махтаналлар, кэлэн кэпсииллэр. Ону били сире-уота дьаа буолаа. Бадарааннара холобур киһи атаҕыгар 10 метрэни хаамтаххына атаххар гиирэ курдук кыстамма сылдьар. Холобур бу бардаҕына бу дискэтин иһэ барыта бадараан буолар. Дьэ оттон Николай Николаевич оттон былаан бөҕөтө баар буоллаҕа дии. Билигин оттон биһиэхэ эйиэхэ сыал-сорук турар бу тыабыт дьоно бытта тыа хаастыбыт үлэлии хамсыһы дьон туһанарыгар өссө косилка игин соһуорун игин баҕарар баҕарар буолуохтаах. Онон бу дьон баҕатын кэлэн эттэҕинэ биһи барытын оҥоро сатыыбыт. Толору кыах баар, станочный парк баар, инженердэр, программистар барыта бааллар. Барытын ааҕан суоттаан оҥоруохпут. Дьоннор от мустарары да соһоллор, косилка да хостороллор, кэбиһиигэ да туһаналлар. Барыта универсальная техника буолар. Онно били хаҥа мотор турдаҕына спокойно регистрациялааннар, туохтан да куттаммакка нүөмэр ыланнар. Аны буоллаҕына били массыына праватынан В категорияны сылдьар көҥүллэннэ. Спокойно сылдьаллар. Территориябыт, производствобыт биһини эппиэттиир. Мантан бу массыынабытынан дьарыктаныахпыт, хаачыстыбатын тупсарыахпыт, билигин былааны бу уолаттар илиинэн туормастыырга ручной туормас олоххо киллэрэбит, саҥа радиатор олоххо киллэрэбит уонна олох көрдөрүүтүнэн, олох ирдэбилинэн тупсаран иһиэхпит. Мин биири итэхпин баар быйыл дьэ оттон Сокол туһатын биллим диэххэ наада булкаакка сылдьаммын. Быйыл оннук чиэскэ тигистим ону гааһа тоҕо инник буоларый диэммин иитэхпин баар. Мотоцикл киэнэ курдук буотах. Бу Гостехнадзор ирдэбилэ. Бу бу любой квадроциклетный квадроцикл дааны снегоход дааны маннык гаастаах буолуохтаах. Холобур бу экстремальная техника диэн. Ин араас суола ийэ суох араас ситуацияҕа мотоцикл курдук гаастаах буоллаҕына киһи экстремальная ситуация алкас гаастаан биһиэн сөп. Оччо дело кэнчэ буола диэки курдук. Онтон манныкка булааны эһиллэр да күннээх буоллаххына гааскын ыһыктан биһэн. Илии надо Ото маны кыбытан спокойно үөрэннэхэ сылдьаҕын. Антон бу блин бу блин трос буолбакка били дьон тарбаҕа ыалдьарын электронный газка көһөөрү гынабыт. Аха бу бу кэлэриттэн электронный газка көһөн саҕалыахпыт. Уол эмиэ уол эмиэ туох буолуо. Испытание ааһыан наада. Холобур ити омук снегоходтарын биир пиин курдук электронный газ буолуо. Бартын техникаҕытын тургутан көрөн иһэ буолар. Аха, тургутан көрөн иһэбит. Манна тургутар бадарааннаахпыт, трассалаахпыт, аны бартын. Онно бэйэбит бултуубут, балыктыыбыт. Син уонна бу бэйэбит WhatsApp группалаахпыт. Ону төрдүс, бэһис суогаларын ылбыт дьоннор хаҥа модель таҕыста хаҥардан иһэллэр. Уонна то уже бу бэйэбит табаарыстарбыт курдук буол табаарыстарбыт була. Олор булааны дьэ олох ыга хаайан ороннор мантыкан куһаан, онтукан куһаан, мантыкын тупсар, онтукун тупсар дьэ олох. Ону убайдар бааллар. Специально анаан минээн куоракка кэллэхтэр дьэ онтуктарын сааһылаан кэлэллэр манна. Ото туох кредитнэй системаҕа үлэлэһэр санаа баар дуу? Кредитнэй системаҕа киирэ сатаабыппыт гынан били атыылыырбытыгар улахан проблема суох. Аны кредит бырыһыана улаатан хаалла. Ол иһин бу кэлэр нэдиэлэттэн лизинговай компанияны киирсиэхпитин баҕарабыт. Холобур, бу КФХ-лар, фермердэр киирсэллэригэр табыгас, лизинг быдан табыгастаах буолуо. Сельхозтехника курдук ылаллар. Аха, оннук. Оччоҕуна былаан киэҥ эбит. Күндү көрөөччүлэр, оттон Николай Николаевичка махтанабыт. Маннык оттон собуотун собуокка аһарыттым. Маннык улахан собуот баарын улаханнык билбэт да эбиппин. Ону биһиэхэ да хахалар оҥороллор эбит диэн киэн туттуу баар. Оннуттан инники өттө былааҥҥа барыта туоллун. Оннуттан маннык техникалар элбээннэр дьоҥҥо туһалыы турдуннар диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Махтал. Оттон күндү көрөөччүлэргэ этэбит, маннык Николай Николаевич курдук киэҥ көрүүлээх, оннуттан үлэһэлии, үлэни өрө туппут, араас техниканы оҥорон таһаарар талааннаах эр дьоннорун билэр буоллаххытына, миэхэ телеграм-каналга Эр Бэрдэ диэни булуҥ уонна санааҕытын үллэстиҥ. Аныгыскы биэриигэ өссө күндү.